Wczoraj na własnym stadionie Flota pokonała Wartę Poznań aż 4-0. Od pierwszych minut obydwie drużyny atakowały, starając się wypracować przewagę. Kibice ledwie zagrzali miejsce na stadionie, gdy wpadła pierwsza bramka. Już w 10 minucie spotkania Piotr Dziuba otrzymuje podanie ze środka pola, wychodzi na czystą pozycję i strzela pierwszą bramkę dla Floty. Świnoujścianie zepchnęli graczy Warty do głębokiej defensywy i cały czas atakowali. Rzut wolny podyktowany w okolicy 25 metra od bramki. Przy piłce znajduje się trzech zawodników, jednym z nich jest Piotr Dziuba. Dziuba podbiega do piłki i przepięknym strzałem podwyższa wynik na 2-0 w 20 minucie meczu. W 35 minucie rzut rożny wykonuje Grzegorz Skwara. Do wysoko bitej piłki doskakuje Perez Benevente i ustala wynik na 3-0. Po zmianie stron Flota dalej atakuje. 53. minuta meczu. Z rzutu wolnego piłkę w pole karne wrzuca Protasewicz. Do piłki dochodzi Jacek Magdziński i strzałem głową zmusza bramkarza gości do wyciągnięcia piłki z siatki. Mecz zakończył się wynikiem 4-0 dla Floty, dzięki czemu Wyspiarze ponownie awansują na czwarte miejsce tabeli, mając 2 punkty przewagi nad Koroną Kielce.